Элчан асхьаб ву Хьузайфат. Цо боху, Делера салам хуьлда цунна: «سمعت», шена хезара, «رسول الله», Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, «يقول», олуш. Шена хезара Делан Элчано олуш. Уггаре чӀогӀа ша кхоьруш, уггаре чӀогӀа ша кхоьруш цхьа стаг вара. И къамел хьанна хезна? Хьузайфатана хезна Делан Элчано деш. Мила ву те и стаг? Къуръан доьшуш волу стаг ву, элира цо. Аллаху акбар. Уггаре чӀогӀа кхоьруш ша цунах, элира Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, оцу Къуръан доьшучу стагах. Дийнахь а, буса а доьшуш ву и, боху. И Къуръан дешаран беркат дуй, цуьнан нур дуй, цуьнан юьхь тӀехь гуш ду, боху. ТӀаьхьашха а нуьре ву и, боху. И Къуръан дешаран беркат дуй, цуьнан нур дуй, даже юьхь тӀехь гучу а дуьллуш, иштта стаг ву и, боху. Юха ойла цуьнан хийцало, боху. И боху аьлча, оцу Къуръанах нийса ца кхетий, боху. Тур оьций араволий, боху. Аллаху акбар. Шен лулахо ве. Юха боху Делан Элчано, нахана куфр до цо, боху. Нахана такфираш до цо, боху. Хьо керста ву, хьо мунафикъ ву бохуш, кхетий? Масала, керстанийн хьокъехь доьссина долу аят дуй, нийса ца кхетар муха ду? Керстанийн хьокъехь доьссина долу аят дуй, цо леладо бусалбанийн хьокъехь. ТӀаккха эцу меттехь тур даккха ма деза тӀаккха. Кхетий? И тур доккхий араволий. Шен лулахо ве. Лулахо мила ву? Бусалба ваша а лулахо ву, уллехь Ӏаш верг а лулахо ву. Юха нахана ширкаш до цо. ХӀара керста ву олу, хӀара кафир ву олу, хӀара мунафикъ ву олу. Иштта и болх бо цо. Как будто и болх шегахь болуш санна. ТӀаккха ша хаьттира Делан Элчане, عليه الصلاة والسلام: «يا رسول الله، أيهما أولى بالشرك؟» Цу шиннах керста хила тӀех там болуш миларг ву? И нахана такфир динарг ву, и нахана ширк динарг ву, или дона, и цо кафир ву аьлларг ву? Эцу меттехь Делан Элчано олу: «الرامي» ву олу. «بل الرامي». То есть нахана такфираш деш, нахана ширкаш деш волу стаг вац, и ву хьуна оцу ширкан герга, боху. И ша ву хьуна керста хила герга, боху. Кхетий? Мел опасно дуй? Цундела Къуръан дуй, изий, пайхамаран хьадисий хьаьнга-хьаьнга дийцийта дезаш дац. Масала, машен хахка хууш волуш волу стаге машен лур юй ахь? Лур яц. ХӀунда ца ло ахь иза? Цуьнга ша хӀаллак ца вайта, кхин цуьнга нах хӀаллак ца байта. Цундела Къуръан а, хьадис а и хьаьнга-хьаьнга дала мегар дац. Хьаьнга-хьаьнга ладогӀа а мегар дац. Оцу Къуръане кхетам онда бу, оцу хьадисе кхетам онда бу. Баккхий хилла болу муридаш буй, Ӏовдин муридаш хуьлуш башхо яц, Хьажин муридаш хуьлуш башхо яц, Дедин муридаш хуьлуш башхо яц. Цара олуш хилла, оцу баккхий муридаш олуш хилла, Дала цхьаъ аьлча, Дала цхьаъ аьлча, шайн устазо кхин аьлча, шаьш ша шайн устазо бохург дийр дара аьлла. Ткъа цхьаболу нах оцу къамелах нийса а ца кхетта, и къамел нийса а ду. ЛадогӀалаш. Дала цхьаъ аьлча бохург ду Къуръан чохь. Дала Къуръан чохь цхьаъ элах, шаьш ша цуьнан тӀехула долуш маьӀна дуй, хьаъ эцна Ӏад ца Ӏа шаьш. ХӀунда аьлча шаьш дешна дац. Шаьш хьаьнга хотту? Шайн устазе хотту шаьш. Хуучуьнга хотту шаьш. Дала цхьаъ аьлча, тӀехула хьакхийша долу маьӀна цхьаъ ду цуьнан. Ну, шаьш и маьӀна ца до цуьнан, Ӏад Ӏа шаьш. Цкъа шайн устазо хӀун олу хьажалц, хӀунда аьлча цуьнан Дала бохургий, пайхамар бохургий дика хаьа тхуна чул а, хӀунда аьлча тхо жехӀил нах ду. И боху маьӀна ду цуьнан. ИбрахӀим НахаӀи, запомнить йолаш иза. Воккха Ӏелам стаг ву иза, табиӀи ву и. ТабиӀи бохург ду, элчан асхьабаш гина стаг ву и. Цо хӀун аьлла хаьа хьуна? Дала Къуръан чохь аьллий, аьлла цо. Ламаз эцар дуьйцучу заман чохь, «إلى المرافق» аьлла. Ламаз оьцуш хилла куьйгаш дилла, хӀокху тӀе кхаччалц аьлла. Дала аьлла Къуръан чохь. ЛадогӀалахь. И Дала Къуръан чохь аьлла доллушехь, аьлла цо. «Валлахи», дуй бина цо. Элчан асхьабаш бац, цара хӀокху тӀе кхаччалц ламаз оьцуш шайна гича. ХӀокху тӀе кхаччалц ламаз оьцур ма дара ша аьлла. И Дала боху дита а дитина. ХӀунда? ХӀунда, ИбрахӀим? Хьо Ӏовдал ву аьлла цо. Элчан асхьабаш хьан Ӏамийна бу аьлла. Элчан асхьабаш хьан Ӏамийна? Делан Элчано Ӏамийна. Делан Элчанна гӀо ца хаьа, Къуръано бохург аьлла. Хаьа аьлла. Цундела аьлла цо. «Валлахи», аьлла дуй бина цо, Делан Элчан асхьабаш шена гича, хӀокху тӀе кхаччалц ша ламаз оьцуш, куьг дуьллуш. А Дала Къуръан чохь хӀокху тӀе кхаччалц къеггина аьлла доллушехь, валлахи, и дита а дитина, хӀокху тӀе кхаччалц догӀуна оьцур ма дара ша, Элчан асхьабаш ма эцара. ХӀунда? И Къуръан шена тӀедоьссина волу Делан Элча вуй, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Ӏамийна бу уьш аьлла. Царна вуй ца хаьа аьлла. И боху маьӀна ду, вай баккхийний муьлш буй, цара дина долу къамел дуй цуьнан. Цхьа хӀун олу, Дала цхьаъ аьлча, Къуръан чохь цхьаъ Дала аьлла-кх, тӀехула хьагуш маьӀна ду-кх цуьнан. Шаьш шайн устазе хоттур дара шаьш. ХӀунда аьлча цуьнан тӀехула долу маьӀна а, цуьнан чухула долу маьӀна а хууш берш уьш бу. Шаьш тӀехула дерг хьаэцна, чухула дерг шаьш ца кхетахь, шаьш галдолу. И бу хӀун ду? И аят дуй, масала, тӀехула хьалаьцча, бусалба нахана а лелаш ду, керста нахана а лелаш ду. Но амма цуьнан чухула маьӀна хӀун ду аьлча, керста нахана доьссина ду и аят. Оха дӀа а дахана и аят тӀаккха бусалба нахана леладахь, тӀаккха хӀун хуьлу? Дала боху дуй, цунах нийса ца хетта, тхо хӀаллак ца хуьлу? Бах цара. Тхаьш хӀаллак ца хилийта, оха хоттур ду хьаьнга? Хуучуьнга. ТӀехула а, бухахь долу маьӀна а, цуьнан насих олу цунах, насих дерг а, мансух дерг а, Ӏам дерг а, хас дерг а хууш болу Ӏеламнахе, хууш болу устазашка хоттур ду оха, боху маьӀна ду цуьнан. Кхетий хьо цунах?